بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده. الحمد لله رب العالمين. Kwezi watukufu wa Komori, mlio harumwa ze ntsanantsa zahe dunia, ndo mwambiani assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Tsimnikani miadi ya usiku wa leo unu, uka leo ngamdjo kamdja pvanu, harumwa ze mibari zahe Komori, zahe dunia, ndje na bembeza mirongo. Sha ndo ukaya ngamumtsahoni, mtsahoni radhi, hasibabu ya ukaya ye video yahangu ya leo ngedjo uhoma heze makarandoni zandzo nzambe pvanu. Yapvo haina makara andjo yambe, e titre hayo, watangazi wako utangaza, mdru udjuwa ukupe, harenge makara yandzao, hayeneza. Ika mkana ushinda yarenge video pia. Sha yo muhimu. Yo ndo upande wahe matangazo. Wandru ikao ngwaona ze radio, idjoka muhimu haku, ika washindi, warenge e discours yinu ya leo, wayeneza harumwa wa Komori pia, be yo nde muhimu, wao ndo wanadjo handza ye makaulu yanu ya waredjei. Yapvo ndo ukaya e discours yahangu ya leo ngiyo na makara nane. Handani ngiyo na marahaba. Ye ya pvili ngiyo na honda tangani. Ye ya raru ndo mhara, ndo uhara waho wa Komori, wandzo wende mbepvoni sha watsife. Ye ya nne nde shuwa ya Mohamed Ali Soilihi, rakubali ukaya yende shefu wahe opposition. Ye ya tsanu, eka Azali hahisa halawa. Ye ya randaru, ngamdjo eleza mbapvi ye mécanisme yahe ONU, ONU Nations Unies, haho wandru ikao ngwatsungo wamba communauté internationale, ili waelewe namna zikopvira. Ye ya fukare, ngamdjo eleza wo wandzani wa Azali ne Mfarantsa, nizo za lazimu rifanye harumwa ndrongoo hama ndizo, ikao zambwa ni Européens. Ye ya nane, ndeka nde ze voti za 2024, ritsozo mbeya, sha eka ngizo, ye hatwari ndiyo. Yapvo ze makara izo zo nane, ngamdjo zeleza. Haizo wananya wa Komori, mlio pvanu, mnishiliyao, na nyi mdjo kaudja mnishiliye maudu. Na muhime, mbwe mashishiyo, mfikiri ndro ezidjao. Haizo wa Komori, ngamdjuao eze video zangu pia. Mi hamba éducation populaire, hasibabu ka mi fundi, mi tsidja pvanu ha batani, sha mi udja pvanu tseleza, tsisomesa mbapvi nashinda, waka mi fundi mlikoli. Haizo wa Komori, ngamwadiso. Handani ngamboshelo marahaba ye fatiha yafanywa Marseille, ba tsika tsipara wandru wende. Alhamdulillahi, wandru wende wendji, yapvo ngambosheleyo ye mafundi yala marahaba, fundi watru, fundi Abdillahi, no wasaya, nguna mlipveni ndro, wandru pia washinda wahenda, Mnyi adjaliye ukaya fatiha ila ngaidjoka kabul harumwa ntsi yahatru, insha Allahu Taala. Entsi yahatru ibarikishihe, rilawe harumwa ufisadi, rilawe harumwa ulana, ba wanantsi wa Komori ngwawatabihao. Yapvo marahaba yatsona mpaka harumwa mafundi no wandru wahenda harumwa ye fatiha ya Marseille. Marahaba mendji. Ya pvili, قالوا وإنا لله وإنا إليه راجعون. Kadu ya saya, mwananyasi, mwana hatru, wa maha 24. C'est pas possible. Mimi ngamina mwana wa maha 29. Apvo woyi mwana, woyi Ayman hadjoka mwana wahangu. Mwana mhuu wahangu ena maha 29. Kwezi, unu mswiba. Unu mswiba. قالوا وإنا لله وإنا إليه راجعون. Ngamwendo tangani, hahe famiyi ya Ayman. Mdzadze wahe, eheli yaone ze taabu, yazaya mwana. Yadjamba ukaya jeshi la Komori lende langamize mwana woyi, ha umuwa, ikao ketsi siri, hasababu ketsambaliya, ne mapicha piya yatsambaliya. Yapvo, nguna mlazi pvahanu pvwema. Nabi mdzadze wahe, no hawo piya. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Sha namwambe masikitifu yadjiriyo. Mndru atsiriyo hwambe masikitifu yalo moni hahe. Mwenyezi Mungu hafanya izo yakofanya. Sha sisi kedjazilwa ritsambe, ritsirende. Mwana tsodhulumiwa. Djau, ikao usilamu hatru uharaza ndrongoo hama nde zinu. Yapvo tsimdjila no tangani, zifamiyi, tsimdjila no tangani, omdji wa Vuvuni, tsidjiliye Komori o tangani. Sha haina saya, haina sa ngatsungwa mada zila zilo haswa wanadamu ngofu wendji. Na mimi ngamwambiyoni, kapvatsi, kapvatsi handani ndrongoo ndjema zidjo hudja harumwa entsi yahatru, eka Azali Assoumani ndo lo raisi. Kapvatsi ndrongoo ndjema idjo hudja harumwa entsi yahatru, eka mwana wa Azali ndo lo na ezi ya Komori. Kapvatsi ndrongoo ndjema idjo hudja harumwa entsi yahatru, eka maministre wa Azali Assoumani wakubaliyo izo yafanyao ndo lo ne Komori. Montsi. Yo ngadzo haina mndru yashiyo tsoni hahe. Sisi, eshama shahangu sha hunu La Réunion shikombo ADP, Azali doit partir, yo risa ramba, rifikiri. Kapvo, ba ndrongoo ndjema idjo hudja harumwa entsi yahatru, eka Azali, eka mwana wahe, eka mndru lo ministre wahe, ndo lo ne ezi ya Komori. Montsi. Eza pvili, harumwa entsi yahatru, kapvatsi ndrongoo ndjema zidjo badiliha. Kapvatsi ndrongoo ndjema zidjo hudja. Eka Azali ndo lo raisi, rende rarevoti. Kapvano badiliha ndrongoo. Eka Azali ndo raisi ze voti. Iyo ya pvili. Eya raru. Kapvatsi mndru udjuwo mndru, lo na carnet d'adresse. Ikao carnet d'adresse zilo mangani, ngami udjuwa wandru, mi udjuwa wandru. Wadjuka hudja, wafanye place yahatru sisi wa Komori, wamtowe Azali, zo ndrabo, ya raru. eyane, kapvatsi, harumwa entsi yahatru. Communauté internationale, Union africaine, Union européenne, Nations Unies, kapvu wadja hudja wamtowe Azali Assoumani. Kapvu. Fatsuze leo tsena yalo raisi wahe Union africaine. Mbapvi naritowe. Ya tsanu, ngamwambioni wa Komoro, tsi fatiha. Tsi no enda rikantsi msirini. Ngona towe Azali. Ndo tsi ndo tsuka mtru wa Mnyezi Mungu katsiradhi. Mnyezi Mungu katsiradhi. Katsiradhi mana hindri? Katsiradhi hasibabu harinika akili. Mnyezi Mungu katsiradhi hasibabu harinika mihono. Katsiradhi hasibabu Mnyezi Mungu harinika midu. Harinika akili, harinika mihono, harinika midu. Rifanye. Eka hena saya tsono bakari lwanda ritowe fatiha. Yo ndo djo kandza rikentsi ritowe Azali izo ndrabo. Mnyezi Mungu katsiradhi. Au contraire, ngudjo rapviza. Au contraire, Mnyezi Mungu ngudjo rapviza. Ngudjo rambia ukaya, epva nyi wandru hindri, mi mndru namtafautishani ne zinyama. Namnikani akili. Namnikani mihono na midu. Nganyi hapvo mdjuma utabifu. Kamtsushinda mwafanya ndrongo, Mnyezi Mungu katsiradhi. Ngudjo rireme mbuda nkadi ya riremao. Eya mwiso. Ye Komoro kayina ubadiliha hasibabu Azali mwili halala tabirini. Haono Mtrume Isa yadja mwambiye ka bo mwana zangu fanyo nayi, kairure ntsi. Hasibabu ko Mtrume Muhammad kana paro mwona. Hasa ko mdjuo surwaya. Shemana ridjuo surwaya za Isa, Mtrume Isa, nda mafoto yafanyiwa, ridungwa baka ola Mtrume Isa. Apvo kapvatsi mndru djuka tabirini yadjambe ka haono Mtrume Muhammad, wo mnafiki. Kapvatsi ulo harumwa kanuni, e kaumu inu ya leo. Zo ndrabo. Kapvatsi udjo rambiye ka haono Mtrume Muhammad. Ya mana ba Mtrume Isa, ndo ko iha hantsi mafoto, Mtrume Muhammad kana foto. Karitsumdjuwa. Ndatsikira hadalo. Wo mndru mnafiki, udjo djambe ka haono Mtrume Muhammad. Kapvatsi udjo ze sura zahahe. Sha Mtrume Isa, weri hantsi zo mafoto. Basi Mtrume Isa kana udjo tabirini ha Azali Assoumani ho itswani harumwa tabiri yamwambiye ukaya rentsi. Parce que Azali kana subuti yarambiye kaya Mtrume haono Mtrume. Isa ngudjo hamba ka haono tabiri, hasa ngumdjuo le foto lahe. Nde mana kaya Usilamu wafanya ndo. Watsike mndru udjo subuti ya dessiner Mtrume Muhammad ikana katsi mndru yamwona. Kapvatsi udjo dessiner Mtrume Muhammad haswa wo ikadjulihana ha foto. Usilamu mbapvi iyo, karino djari hada wala kanga bo mndru yaona Mtrume. Isa ngaridjo dwambilwa ye. Musa ngaridjo dwambilwa ye. Ngaridjo dwambilwa ye. Parce que hadzihwa mafoto anya. Tilwa mafoto mahala piya. She wahatru. Kapvatsi udjo mwona pvahanu yadjambe ka hamwona. Yapvo kala kapvatsi Mtrume udjo hudja, Isa hau Musa. Yadje yandjo itswani ha Azali yamwambiye, bo Azali, rentsi zehila, Azali yakubali, yarentsi zehila, rirentsi, yo kena hudja. Yapvo izo piya, yabaki ndzima. Yabaki ndzima. Yabaki hindri? Eka zo piya ze ndrongo nazamba yapvo. Ze ndrongo mfukare nazeleza yapvo. Yabaki ndo so pareni. Yo nde muhimu, ndo karisihi ho pareni sontsi piya. Sha mwana Mkomoro. Sha mwana Mkomoro. Nde makari ya raruni zingarao. Nge mhara tsifi. Na hengwa tsende mbepvoni. Nambi kakodjuka enda mbepvoni dje. Mimi ntsudjuwa ka ndjenda mbepvoni. Apvo tsina upveza nambe kanife mimi. Mi ntsudjuwa. Ngapvo uka sûr wenda mbepvoni, basi kamtrende. Ba mbepvoni yo mahala hwema. Mbepvoni, iho mahala hwema. Masterehi. Ye mndru nguro hindri. He mndru nguro hindri. Ka mndru hafu ngwe sûr ka ngondo mbepvoni. Zo kweli. Eka mndru waya, yo sûr ngondo mbepvoni. Yende Kur'an nde hamba. Zo kweli mbapvi. Ehe. Itongezao tsi so pareni hindri. Bo nlo sûr katsi ulwa modo mahala udjisao. Ngamodo harumwa ndjema. Ngamodo harumwa raha. Na furaha. Nena sterehi. Itongezao ntso so pareni hindri. Na nambilwa. Sontsi piya ngarandzo rende mbepvoni. Sontsi piya ngarandzo rende, rambilwa harumwa Kur'ani. Eka mndru waya, eka mndru harumwa mzinga, eka mndru atsindzwa, yo sûr. Tout de suite. Ngondo harumwa furaha na masterehi. Ishiriziya uhindri. Ishiriziya uhindri. Halafu tsi bahi. Mwenyezi Mungu harambiya ukaya ndo siku yandzao, nesa yandziha, ndesa udjo hufa. Iyo ngarirao hindri. Mndru nguro hindri. Kwa ndo siku yandzihwa, bahi she tsende nga mwana na tsi djidopvi. Eka usiku tsi daula Mwenyezi Mungu yandziha, pvo tsina hufa. Tsi bahi, eka hulwaya, direct, ngo harumwa furaha na raha, basi ko ngondo mbepvoni. Zarambilwa harumwa Kur'ani, epvanu ngarirao hindri. Ngarirao hindri. Tsi bahi, bo Komoro, harumwa makara yinu ya huhara, wende lapitali, ngufo. Hasibabu hindri? Mwenje ngukupvewao, kapvatsi mwenje. Kapvatsi madokotera ya kweli. Kapvatsi utunduzi. Mndru ngutsonda lapitali hende hafu. Électricité kayitsi, ngufanyo césarienne, hufu. Kudo lapitali ya Komori, ndo lala basi, hulwa, hufu. Alhamdulillah. Non. Nguro hindri. Uso pareni udai haki ka Azali halawa ya ntsini basa uhe. Na wondo lapitali ngondo wafe. Wendo ndziani, harumwa ze ndzia. Ngapvatolwa mapesa rifanyiwa ndzia nkuu, walo ne hezi, ngwadjuwa ye mapesa, wafanya mna ndzia mtiti, hufanya accident 1500. Accident, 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 hufu, hufu pareni, hufu pareni, ehe. Etsi kairi kao leo maudu hurambushiya, uso pareni. Uhimi, ritowa mndru woyi. Lapitali ngo ufo, ho pareni ngo ufo. Apvaha ngutsodja hurenge nde ufumu riono Ayman. Riono Gazo. Riono Bapale. Riono Faisal. Riono Mutwi. Riono Nasoro. Pvanu apvaha inu ngutsodja urongoa hulo hufu. Ehe bo wa Komoro. Leo reso pareni. Pvafu waili hau wararu wende mbepvoni. Wabaki wahundru furaha. Emana hindri ritsohenda. Parce que ngudjo enda mbepvoni. Non, narifikiri. Yo ndo pvandre wahe makara iyo, ya ho uhara. Ndzore utowo uhara unu. Imakara yane. Wanama. Makare yane, leo, e Komori pia, zo opposition pia, ramba ukaya, ngaritrendeza Mohamed Ali Soilihi ili ritowe Azali Assoumani. Inu maha mine na. Inu maha mine na. Riwana. Ramba. Kapvatsi ratsurenda. Kapvatsi ratsuhamba. Rifanya, karitsashinda radisi mroyi. Mimi Faridi wa Abdurrahman wa Abdallah Shah Mohamed Bashrahil. Tsikala renyo pvanu. Tsamba ka ngamwendo Farantsa. Hata tsiwaswili Farantsa, tsandziha. Harumwa e Front Commun, tsandziha ngiyo yapvo. Nika ndo ndo itsaha wakati nayandziha, yo avant le 5 février. Tsamba no, endziya tsi ndeyi. Endziya tsi nda inu. Buda maha mine ritsofanya ndrongo, ritso internationaliser affaire inu, tsoshinda yarenga nvuu. Endziya tsi ndeyi. Basi tsifikiri hata tsiono, mimi. Na wasaya waka ufikiri. Na wasaya waka ufikiri. Mwana Matosha, antelefone, anambia pvanu ngodjo ndi, tsimwambia. Tsamba ka pvanu tsisa ngami Farantsa, sha ngamwendo naono wana ndege. E mwanama Ibrahim Cheikh, protocole, lokor kwamba protocole. Hanipara. Hani, wanadamu wakantsi ngwao shafukao zitswani hawo. E mwanama Kamal Abdallah, hanipara. Wandru waka ushafuka zitswani, ndrongo fikiriyo. Ipvanu ngarifanyao. Rende ridjihundru Gare du Nord. Rinikana rendez-vous Gare du Nord. Tsende province. Rinikana rendez-vous Gare du Nord. Rende remane zitswa. Rifikiri sowane. Rifikiri sowane. Rihundru hindri. Asha. Emndru ratrendeze, rimtrendeze pvanu, rentsi ze gouvernement 1500, rentsi eze parti 1500, ritsanganyihane, hasontsi pia, rihundre mndru mdzima, ike nde chef de l'opposition, ribaliliye nde mtowe. Azali Assoumani. Riko dingoni mwahe. Basi conclusion rirenge yapvo sowane. Ramba ka katsina mndru, e mndru, Mohamed Ali Soilihi, Mamadou. Mamadou hafanya hazi harumwa entsi iyo maha na maha. Ngena expérience politique. Mamadou ngudjuo communauté internationale nguyidjuo pia. Wako wana kodja wamtowe Azali. Non. Communauté internationale, Mohamed Ali Soilihi yedjuwao, wadjuha internationaliser wakati maha mine ya kamili. Karidjashinda ra internationaliser mbwana inu. Karidjashinda. Wandru Mamadou ze carnet d'adresse azidjuwao, djo kazina kaudja zitoweya. Ze carnet d'adresse na communauté internationale Mohamed Ali Soilihi azidjuwao, eheli rafikiri sowane. Woyi, ngaridjo shinda ri internationaliser. Ye mbwana hatru irengwa, alhamdulillahi, kubaliwa dua. Le 5 février, wandru wakubali pia Mohamed Ali Soilihi. Le 5 février, wandru pia waparwa. Wandru wadja. Sisi pvo renda swaraka sowane. Renda raona Mohamed Ali Soilihi. Hadjibiwa. Hakubali. Halafu pvo yakubali, rendjeza ze parti pia zendjeziha. Wandru watsanganyiha pia, ramba ke mndru ndaye, hasibabu ndizo expérience, Tsi bahi ngapvo ndzima ilo important. Ika hena mwana mkomori yadjuwe. Ka Mohamed Ali Soilihi Azali ya mtsibi kufuru. Azali hangamize Hamahame, hangamize Mbeni, hamulilio na shwahe. Azali Assoumani hawaviolo wanahe, no wanashwahe. Mbazala elapitali ya Tsudjaniyo ya Mbeni yangamiziwa. Eze nyumba zitwangwa, ze dhahabu zihibwa. Ye mndru udjo shinda wane na Azali ndo harumwa e politique inu pia. Madhwamana wa kisiasa katsi Mohamed Ali Soilihi. Selon son expérience. Ya internationalisé, ngudjo wandru ngosha internationalisé. Harengwa kufuru ni Azali. Yapvo ndopvi udjo shinda yahime pvanu katsi ndaye Mohamed Ali Soilihi. Yatrende. Na rambe, ze kweli. Yo nde namna rafikiri. Scientifiquement, ratowa Mohamed Ali Soilihi Soane. Rambe ke mndru ndo ina ramtsahe. Mimi ye nde fikira nakanayo. Kamal Abdallah ye nde fikira kanayo. Ibrahim Sheikh ye nde fikira kanayo. Tosha Djuhar ye nde fikira kanayo. Kapvatsi zindru djina, kapvatsi zipveru. Kapvu. Basi, le 5 février yafanywa ze ndrongo zila, ze parti pia wamhantsi. Kapvadjapvira 20 jours, Mohamed Ali Soilihi ngamumona harumwa ze chaîne télévision. Mayotte, France 24. Leo wagabonao pia. Wazungu kwarenga ngwatsoko rema Azali. Renga mdhwani kauzila zidjadje. Ndapvo kangena wandru. Ndapvo kangudjulwa. Wo kwareka udja mtowa Azali, sha ngwadjo hamba. Ye bwana hatru apvaha irenge nvuu. Rangu Mohamed Ali Soilihi ramhantsi opposition. Rangu ramhantsi opposition. Ngamumwonao pia. Maha mine, karidjashinda rafanya mbapvi. Maha mine karidjashinda. 20 jours. Mohamed Ali Soilihi hafanya ze ndrongo izi. Soyons justes. Ndjaparo ka UEDC, ndjaparo ka parti yahe, ndjaparo mwona sura Mohamed Ali Soilihi katsi juzi na kaenda Paris. Mi mwone mafoto, ndjaparo kada mi naye face à face. Ntsi harumwa parti, she ntsi hangu yangamia. Entsi hangu yangamia. Katsudjua ndo hao. Oh. Mimi, ngamredjeni mwambieni mimi Faridi wa Abdurahmani wa Abdallah Cheikh Mohamed Bashahid, ntsutsaha hindru. Je veux rien. Mnyezi Mungu mbapvi yanika ngamnyeshi. Ngamsomeso, ngamlipvwa hena mwezi. Alhamdulillahi Rabbil Alamina. Tsi za wana wasomo, ma docteur, ma ingénieur. Wo wane, ma docteur mayili na ma ingénieur mayili. Alhamdulillahi Rabbil Alamina. Ye akili hangu ishindi somesa. Pvamwedja ne mdrumshe hangu, he malezi yakaunika wana hangu. Aswase quartier yapvo mdrumshe ndo kuka dahoni. Ntsutsaha hindru. Sha nyinyi ngamtabihao bo Wakomori. Katsina mndru, rawabalize kweli, rimtrendeze, ikatsi ndaye Mohamed Ali Soilihi. Harumwa ze critères, nazitowa pvanu pia. Namkeradhi. Rikubaliane. Rende ramtowe Azali. Ye shefu Mohamed Ali Soilihi, rikodi guni mwa. Voti, izo ngazidjo hudja. Sha riretse be za ndrongo za matwiti. Henu mbatsofikiri, mimi tsika uzifanya. Homo neni, ha wallah. Je n'ai pas besoin. Eka hazi ngamina. Andjuka na ba retraite yangu maudu. Eka ndo wana, wasomo, tsisomesa wana hangu. Eka mba gari, ngamina gari, ngenibali yo beshe bombo, ngenibe wazini. Je veux rien. Kama udu Mohamed Ali Soilihi hahuwa yahamba kontswa ni msaidia, ndjo saidia. Sha ntsina besoin tsaila. Basi namkeradhi mrentsi ritowe mdru wo irangu. Heze besoin zo eka ngamtsina besoin zahanyu mdje mdo hamba mwe hamba. Ba wandru walemewa. Ritsandisa mana pour rien. Ketsina faida. Mwandzo nkedja, me mwandzo nkedja, non! Tsara kaufanya. Raoni Mohamed Ali Soilihi, rimwambiya. So, ngaso dingoni mwaho, wandru piya ngwao dingoni mwaho. Wandru wabaki piya ngwadjo ka chargé de mission, ngodjo wambiya. Kapvatsi biro, kapvatsi hindru. Hakubali, ye kibla, yende imamu leo. Ngodjo rambiya zo yandzo rifanye. Na rikubaliane sontsi piya. Ka ngarilindao, izo Mohamed Ali Soilihi hadjo rambiya rifanye, rifanye. Kapvatsi mndru involontaire, hau mndru tsoka yontsi, djo djitowa volontaire, ka mfanye ndrongo fulani. Pvatsina kambilwa ni Mohamed Ali Soilihi. Non! Inde mana watsandza biro, watsandza hindru. Mohamed Ali Soilihi, il est là, rikubali sontsi piya, qu'il est le chef de l'opposition. Ngaso dingoni mwahe. Sontsi piya, rasi, rolo Ngazidja, rolo Mwali, rolo Ndzuwani. Nous sommes tous des chargés de mission. Ngodjo rambiya zo ridjo fanya, ngaridjo fanya. Haswa ze critères zimtowa Mohamed Ali Soilihi. Yo nde makare yane. Ngamdjuwa mwe makare ya tsanu. Ngo hadjaliya Mohamed Ali Soilihi hamtowa Azali. Halafu. Ewe ulawadje. Ngamwambiyoni namna ikulawa. Harumwa makare ya tsanu yi. Mndru tolwa sababu coup d'État. Mwanajeshi warenge ezi. Hau mndru alipve wandru mapesa wadja wamtowa. Mohamed Ali Soilihi katsina fikira madizo. Sha mtsongo hamba, kadjo shinda hafanya. Mtsongo hamba djo shinda hafanya. Eka tolwa coup d'État. Kale jeshi ni mtowo. Mithali. Ka mndru hakana mapesa halipviwa wandru wadja wamtowo. Sha apvo. Isa iyo, yo ketsina discussion. Wo mndru yadjao, kane majeshi, wo ngwafanyao zo wandzao. Wahentsi wandru wandzao, washanje ze ndrongo eka ngwafanyao, hau kwatsufanya. Eka mndru yalipva wandru wahadja, yapvo mndru wo ndo djuka udirije. Yo isa iyo, kapvatsi dangano. Kapvu dangano. Walipvi mapesa hadja fanya ngena nvuu, sha yo kapiri. Na ngarandzo harumwa demokrasi harumwa ntsi yahatru. Montsi. Ya pvili. Eka Mnyezi Mungu ndafanya coup d'État ye, ani Mnyezi Mungu amrenge. Eka Mnyezi Mungu amrenge. Zo kiri si mesi na musontsi, kapvatsi udjo siku mndru afao. Sha ngamtsongo hamba eka Mnyezi Mungu amrenge. Sha mtsidiwaze. Eka Mnyezi Mungu amrenge. Yapvo yabaki ndo, ngapvo lijeshi lahe lilo yapvo. Ngapvo gouvernement yahe ilo yapvo, msaidiye nwane yawe. Yapvo, si opposition, si parti civil, si hena association, ratreneza Mamadu, ngaridjo ka uhima riwambiye wala, ngasi obligé riwambiye wala ma militaire walo yapvo. Na ila gouvernement yahe na rikentsi pvadzima ka kweli, rihadisi. Randise l'année zéro. Si ritrendeza Mohamed Ali Soilihi, ngaridjo ka tsi rifikiri, mimi. Ngamonao sho shinu. Shinu tsika tsi tsifikiri, e sharia sha maudu. Ntswambe ukaya, ngazidjo urengwa, sha ntsoka ntsi tsifikiri. 120 articles. Shinu tsi shihantsiza. Maudu. Maudu. Sha ufanya hazi. Sha ufanya hazi. Ika utsamba ka ndjo mwereani zo zama. Mkenizo, on sait jamais. Tsende apvo ro tabiha. Leo ngasina Mohamed Ali Soilihi ramba ka ndo djo libaliya. Harumwa ye transition. Transition ikao ngedjo fanyiwa. Zo ndizo randzao. Kana tsopveza wanama madhwamana wa kisiasa. Mtsongo wa boka, nari mtowe, nari pvehe Ndzuwani. Non, eturiya wa Ndzuwani, katsu haraya. Sha nge bidi yo rikentsi rifanye mishindji. Bari lemewa. Rilemewa, rilemewa, rilemewa. Tsifikiri hangu 2019. Hata leo nda mna itimizi. Tsende tsireliye. Eka tsoka ngamina muo, ngamnido maudu. Ni présenter. Wandru pia. Eka ngapvo wasa walona, wahentsi. Wandru wafikiri, rihentsi. Sha mimi, ngamtsogo mwambiano mshenzi, ça va être quoi ? République fédérale laïque des Comores. République fédérale laïque des Comores. Yo nde ndawo. Bon. Tsamba kandru nikao heni djuka handza ngo djenereya. Eka ngapvo mndru yandzo, handru mfanyia email. Nimbweshe. Yenda kentsa fikiri. Heni djuka ngu yandzo. Dhwamana wa siasa. Eka tsoka maudu mtsi, msi wanadamu mtsifu. Handru hantsiza emwa mndru mshe hangu shinu. Handru mhantsiza sho. Mna sheoyi. Mndru mshe hangu wabwa Samira Prince Ibrahim. Uwo ndo mhantsiza yo, basi wanadamu, kinshani fe maudu, tsudjuwa. Adjashi dje udjuka ushandza adjashi renge. Hani, ngari prévoyeo. Ngapvo yeka, yo nde ka Azali, Mnyezi Mungu, nde mtamani. Tsidiwaze, eka ngapvo ma militaire wahe, ngapvo gouvernement yahe. Apvo ngaritsuka riwane, rikentsi ndasi na ori hadisi. Pour commencer l'année zéro des Comores. L'année zéro. Randise sharia sha kweli. Ikao, harumwa inu, sharia shinu. Ngapvo comité de sages, na itiya pvanu. Comité de sages, djukana, wandru shenda. Trois wa Mwali, trois wa Ndzuwani, trois wa Ngazidja. Kayitsi lomba hadisi wa sababu population, non. Isiwa, isiwa, si sawa. Eka kweli ngarandzao. Basi neuf sages iyo ngwadjukana droit de veto. Azali kadjodjo ritowa e relations zatru sisi na Qatar. Ye comité de sages iyo wadjuka umziya. Pour des éléments importants. Le comité de sages iyo hazi wadjukaniyo. Des choses importantes à prendre. Ndrongoo muhimu za urenga. Bo wa Komori. Namréveiller. Haya. Halafu, ngapvo ya mwiso. Yo ndo ka Azali yaka harengwa, harengwa ni Mungu. Sha ngapvo ya mwiso. Ikao nde muhimu, nde ndjema, itsonye ndziro, yo nyangu, ika ritowa uhara. C'est le peuple dans la rue. Wandru waso pareni pia. Wandru waso pareni pia. Ika wandru waso pareni pia. Hama nde hele sela kanti kosiha, e dunia ila pia. Hama nde dola ya Abdallah Abdou Hassan yaka juzi. Mwanajeshi kafumu wananya sa iyo. Yo mabiyoni. Eka e peuple nde namna ila isihi. Hama nde sela kanti kele kudjaza. Hama nde dola Abdou Hassan sa, ekele yakana dunia ila, yahonesa Azali ka karitsumwandza. Kwele nde fasira pvala. Mwanajeshi sa yufanya. Si udungana naye, rende rimtowa Azali, eke peuple isihi. Sha toujours militaire nge. Ani, zo nde heli siku djiri pia mara pia. Yapvo sisi peuple, karina uziya hapvo, parce que majeshi werenga ngaradi wadunge, kana maharaka mnike e population. Haraka mnike population ezi. Kamtsurenga djau makantsi. Parce que ndo tsuka nda warenge. Parce que tsuka urisaidia. Yo nde heli kudjiri. Mono ze Tunisie, mono mahala pia. Égypte, mono Burkina, mahala pia. Toujours. Donc, on aura besoin toujours des militaires. Quel que soit. Baada coup d'État. Karonka na besoin kwa djona biwa tawe, uya hentse majeshi yandzao. Yapvo kwezi wa Komori, harumwa makara iyo, eka Azali yadjo ulawa, ngapvo fikira zifanyiwao, mimi tsifikiri mbapvi, tsishimwambia nitsifanye shoshi. Ngandzo ri ido hantsi ukaya, ngapvo kazi ndjidjo hudja. Eka tsudjo hudja kao ritsirenge gouvernement nda kantsi ra hadisi, ndeke peuple. Dosi. Esa iyo gouvernement inu nono, ngodjo rambiwa hata. Hawe coup d'État. Gouvernement ngodjo rambiwa hata. Sha inu, eka Azali, Mwenyezi Mungu nde mrenga, ngadjuko kana problème. Hasibabu wondo. Wo ndele jeshi lahe, ne gouvernement yahe. Ngatsukandza renge wane tsena, ili rikentsi pvahanu pvadzima ndasi nao, rifanye année zéro des Comores. Wa Komori, yo nde makara ya tsanu. Ngamwandzo nindjiye harumwa ye makara ya randaru. Ye makara ya randaru inu, ngamwandzo neleze mbapvi rangu. Parce que ngapvo opposition zindji, communauté internationale ngwadjo hudja. Ani Union Africaine wanu ntsu wawaza wanu. Wanu kwafungu, wanu djo kwamba ni mzungu utsofanya. Ngamheyo pvo dju. Ngamwandzo neleze mécanisme he ONU. Ndo djo kaya wa Komori, ye ONU, yo na ntsi 193. 193 pays nda composé yinu Organisation des Nations Unies. Halafu, wakorenge ze dhwamana, wakorenge ze décision, e Conseil de sécurité. Wauka wanga, wauka 15. 15. Halafu watsanu, wo ngodjulihanao. Watsanu, wauka doro hapvo. Harumwa Conseil de sécurité. E watsanu ndo. Nde mzungu, nde Mfarantsa. Nde Mngereza. Nde Mshini. Nde Mrusi. Nde Mmarekani. Izo, les cinq permanents, cinq pays permanents, wauka ndo changer. Halafu ye 10. Ye 10, wao ndo changer wani mwaha wa pvili. Wahaza wao changer waka harumwa Conseil de sécurité. Basi harumwa ye 10, sisi Afrika, rihantsiziwa na ma ntsi ndraru bahi. Ntsi ndraru. Hama mwaha unu, ze ntsi ndraru zarengwa, wo Mozambique, wo Gabon, wo Ghana. Zo nde ze ntsi ndraru zilio harumwa Conseil de sécurité. Haina maha mili yo changer, shele maudu. E Komori irengwa, tsudjabaka wazali, nareme daira, narisompareni, narende, oh, ramremke. Tsi djau. Hama nda Union Africaine, unu msetro. Maudu, kunishiya, tsena yaka harumwa Conseil de sécurité, parce que pvo na wandru wararu, wakubadili, harumwa Afrika, hantsi wararu. Halafu mfukare, wao uka, wovotewa ni assemblée yahe 193 pays. Yaani, 15. Sha yapvo hindri, ili mwelewe ndo bo wa Komori nyi mpara communauté internationale. Yapvo Mfarantsa, ngurongoleyo ndo. Ngurongoleyo ze pays francophones pia. Yendo décider. Harumwa ila komi. Hena ndrongo idjuka zefanyiwa harumwa hindri, harumwa ye Conseil de sécurité, warengwa décision, yeye ngurongoleyo ndo. Ye Mfarantsa, ngurongoleyo ze pays francophones. Ye Mngereza ngurongozo, ngurongowo à la place des pays ndi anglophones. Ye Mshini, ngurongowo pvande wahe asiatique. Ye Marekani, ngurongowo ha dzina lahe tout ce qui est Amérique latine. Ye Mrusi, ngurongowo tout ce qui est pays de l'Est. Watsambaza wanyisa magato. Wanyisa magato. Yapvo kapvatsi ndrongo zikohenda, katsi ndizo mzungu yandzao, katsi ndizo Mngereza yandzao, katsi ndizo Mrusi yandzao, katsi ndizo Mshini yandzao, katsi ndizo Marekani yandzao. Wao wana droit de veto. Ye mana hindri, walo na droit de veto. Emana hindri bo wa Komoro, wandru wanu walo na droit de veto. Parce que ngwaona hindru shambwao arme dissuasive. Ngwaona bombe atomique. Kapvatsi djo reme mwananya. Farantsa kana paro reme Russie. E Russie kana paro reme Marekani. E Marekani kana paro reme Russie. Zo ndrabo. Zo ndrabo. Wao ngwaonizo. Nde mana ko wafanya wane zo fanya hata ye Iran tsikane bombe atomique. E Afrique pvatsike bombe atomique. Pvo nike ma alliés wahao. Yaani bo wa Komoro. Ngandzo mdjuwe hata communauté internationale ndo amba namdje. Hata ye communauté namdje na, ngatsuko amba namdje karitofanya. Nde liyo apvo nde mazefu. We monde ya leo ngiyo unipolaire. Sha ngapvo wakati kedjuka multipolaire. Ika ngaridjo tsunguwa ho randzo rende. Sha pvaha inu katsudjo tsunguwa. Tsikandza naleze mbapvi mdjo elewa ze mécanismes. Aro za ze communauté internationale. Halafu ngamdjiyo. Mana kahweleza ili yo mwelewe, nidjiye inu. Rambao kaya Azali, tsi ndasi si ndahamba, Europe 1 wazamba, kagustene wane Farantsa. Wo tsi ndami, wo tsi ndasi, sirika wandru wendji wakauzamba. Zo kweli. Zo kweli. Ye Mfarantsa, ngumsoutenir Azali leo Europe 1 wazamba. Ehe. Namnambiye ngasina hindri, nyi madhwamana wa siasa wa Komoro. Baba ka ngasi pvanu ngadzo ritowe Mfarantsa na ndubi. Ngasina hindri. Wandru ikao watsuba baka Maore warifume piya rife. Watsudjo vuriza mzinga, basi tsudjo hufa piya. Ngasina hindri, ngasina mvundazi. Namnambiye ze vurlo nizo za ushinda ritowe mzungu. Namnambiye ze mvurlo nizo za ushinda ritowe mzungu. Karitsina nvuu. Epvanu si karidjikupveya. Rakupveya ema Maliens. Ema Maliens wafanya. Ezibwata za voti za ibeka. Wanantsi washuko pareni. Wanantsi washuko pareni. Ele jeshi lwaubisa. Warenge makadara rangu. Wakane ezi rangu. Esela wambiye Mfarantsa ka kutsuka ntsi ra hadisi. Enda zaho. Sha warenge ezi rangu. Wanantsi waso pareni. Yapvo ndo ka nimwambiyeni hindri. Ndo mwambiyani ukaya, ye adui wa handani rilo naye tsi nde mzungu. Ye adui wahatru wa handani Azali Assoumani rimtowe. Eka rihisa rimtowa, yapvo Mfarantsa katsina allié, ngaridjo katsina sina eri hadisi, rimwambiye zo randzao. Bien sûr, sisi wa Komori karina ufanya djamali. Enda zaho, no, karina udjuwa safari, karina udjuwa. Emana tsudjo djuwa hindri rimwambiye ende zahe. Si karadjo rihadisi la sina eri ya shida sina he. Djo de opinion yahangu mimi. Hasibabu leo inu, kudja paro na dunia, ha dunia. Harumwa ntsi. Iko wendji walio harumwa ntsi ila, wo wendji rahana harumwa ntsi yahao. Leo Komoro. Wendji ngwao Farantsa. Basi ngwao hindri, ngwao wendji, rahana wandru walo Komoro. Yo, service secret ya Farantsa, wafanya zisabu wasa wahisa. Ehe. Ewa ndo mada wanga tukamba kadi zao. Wandru mada wanga tukamba ri zao. Karina utwamba wadi zao. Ngaridjo rikentsi rihadisi. Ezi accord, rizifikiri. Eka waharaya, esa iyo ngaridjo tawakali Mungu. Sha ntsu amini ka ngwadjo uharaya. Parce que ngwawaniliyao intérêt. Sha ukwarandza hasabu kasina sura ndjema. Ukwarandza hasabu kasina sura ndjema. Wakomoro, madhwamana wa siasa, mwandzo mumtowe Mfarantsa, narike pvadzima, sontsi, rikodi mwoni Mohamed Ali Soilihi. Rimtowe Azali Assoumani. Rangu, eka rihisa rimtowa, rifanya isharia shandisha wentsi. Rihisa ye tour yende Ndzuwani, na mi ngamweshelezi zo ndro position zangu, ntsuambi zo ndro pia. Ngarikontsi rifikirie année zéro yahe Komori, sharia sha kweli, shidjo urendesa ndro, sha démocratie, shidjo kana ze liberté zontsi. Rangu ye tour ngedjo enda Ndzuwani, ketsu enda pvahanu ngedjo Ndzuwani. Sha tour ngedjo Ndzuwani. Ketsu enda mwana Mndzuwani, ndjazamba. Wandzuwani ndo wadjoka utsunguwa. Eka watsunguwa mwana Mndzuwani, warinika rimvoti, ngaridjo mrenga. Sha eka watsunguwa mwana Mmwali, ngaridjo mrenga. En tout cas, Wandzuwani ndo wadjoka utsunguwe mndru. Yo tsi yandzi hapvanu. Harumwa sharia shini nafanya. Il faut dire la vérité. Ntsi harumwa question ya ukaya, bo kwezi madhwamana. Ya habarana rende direct Ndzuwani tsi djau. Katsu harumwa msadjadja. Il faut préparer l'année zéro des Comores. L'année zéro des Comores. Wandzuwani ngwadjo nikwa tour, wo ndo wadjo ukaya na ye tour. Sha ngwadjo rinike makandida mararu. Keli ndjeleza wo pvanu harumwa she shinu. Rawatsunguwe, ratsunguwe. Kawarinika Wandzuwani wararu ha bismillah. We Mndzuwani ndo tukandesa. Kawarinika Mngazidja ha bismillah. Kawarinika Mmwali ha bismillah. Sha ye tour ngenda yao, ndeheli iyo. Namkera kwezi. Ridjuwe que l'ennemi principal wahatru c'est Azali Assoumani. Ngarimtowao. Ripréparer année zéro. Hata ze voti zifanyiwa, ye raisi udjoka ukaya. Ajabu ye mzungu kandzo ketsiri hadisi. Kantsiri hadisi apvaha. Sha pvo ripréparer tout. Kapvatsi mndru dja tarumu. Karadonikiwa. Wazungu wakantsi harumwa mabiro hatru. Pays souverain. Ka ministre de l'Intérieur ngamina mzungu. Ho présidence ngapvo mzungu. Ngamtsaho hindri. Nous sommes des souverains. Sha izo pia ngandzao rizifikiri. Dans un livre. Ka ngadjo hifanya. Mimi tsifanya mbapvi inu, tsihantsi mabiyani, ndjo hantsi mndru shangu basi wanadamu. Sha eka ngamina muo ngamdjo sana hata nibali nke yapvo. Yo nde makara ya fukare, ngamdjuwa harumwa e makara yaheze voti. Haya, yo mkinishi, karidja shinda, rishindiha, Azali, hari ngwandzo andise ze voti, 2024. Namwishiye Azali Assoumani. Bo Wakomori, harumwa e makara yinu. Namtsofikiri mbapvi ntiti nyi wandru ikao, ngamwandzo mwende harumwa voti. Mwanadamu ikao, Azali Assoumani. Hena usiku yandzo yafanye voti. Hena usiku. Opposition namdjari hadisi. Zo shinda hu. Yo incompétence ndayi. Yo incompétence ndayi. Yo akili ndazi. Hena usiku walo voti. Tsodo djara mwaka namdje mketsiri hadisi. Yo ukiri ndahu. Kamtsuwana ke yo incompétence. Mparoshi ya mabu ka voti Farantsa. Walo baka opposition namdje mketsiri hadisi. Non. Hawa Afrika, au Bénin. Je prends le cas de Bénin. Paroshi ya Bénin. Ngapvo ze voti. Walo baka namdje mke opposition namdje. Riketsiri hadisi. Mparoshi shenda hu. Yo incompétence he mwanadamu. Zo makri zandzo zipréparewa. Izo makri zandzo zipréparewa. Kidjaheya, mwanadamu mwendza ankili, mndru djoka pvanu ntsi. Bo Wakomori, nyubaki isi ngaripvirao. Eka ufanya sharia sha kweli shihantsiwa, sho ngadjuko ufayo wana no wadjuhu ne zilembwe ne zekadodo. Yo nde heli mndru wandzo ntsi yahe. Bo Azali Assoumani. Sha kuna tso djeni usiku djukandza ufanye meze makri zao. Namdje mketsiri hadisi. Yo incompétence. Yo ngeyonesao umavakli wa mwanadamu. Haswa ntsina subuti rinambe ka kuna akili haswa mhu wangu. Bashe kawe kura, sha ntsina subuti nizambe. Mndru mwendza masteha. Mtsukuona ka umavakili. Tsina usubuti nihwambie ka kuna akili, ba wo mhuu nikaza mwaha mamili. Le droit d'aînesse, ça soit respecté. Be she kezo kweli, uko na akili, sha tso subuti zambe. Wakomori, narelewe. Ye incompétence iliyo, ngarandzo riunde ntsi yinu. Ngarandzo randise l'année zéro des Comores. Tsidjafilishe. Ba ndrongo ndzima ridjuwao. Azali ngwandzo wafanye uwamivu. Tsena wakati ndo répéter, zi répéter mahala piya. Cour constitutionnelle yahe, CENI yahe, kapvatsi ba ndrongo tso yahe. Eze média zahe, e magari yahe, piya. Kapvatsi. Zo pvo tsi ndazi. Halafu nguri paro kentsi ra hadisi. Yo ankili ndayi, yo ntsi ndayi. Paro na Farantsa ndo pera para. Mélenchon ndzo kentsi ra hadisi ba ngarisa uze voti, zo kedja heya. Yo mavu ankili. Kwezi, watukufu wa Komori, hautimizi. Tsirenge wakati mwindji. Ngasina saya ya utsorongowa. She ze magara izo hata zo nane. Tsizeleza eheli ndjifikiriyao entsi yahatru ya maudu, neze ndrongo ziliyo. Namkale, nyinyi wandru ikao nganyi dingoni mwa Azali. Namtafadhali mfikiri, be pvanu nganyi wana. Ngamdjo hukana wadjuhu. Nyinyi ngamdjo hufa, djeli kwa susi piya ngaridjo hufa, sha ngaridjo ka wantsi wana. Ye ntsi ngiyo yapvo, ikatsoka elinu, no, ngandzo ruwantsi ze ndrongo za kweli, za haki, za kibinadamu. Namtafadhali. Fikiri, mwambiye Azali. Majeshi ya Komori. Pvanu harumwa entsi yahatru inu. Ngapvo wakati wa koloni. Rikana ma légionnaires. Ma légionnaires, wakayao. Twabiya mbi, ndeza tsoka harumwa entsi. Rilawa ma légionnaires. Rikana mbawa mwasi na wao, wakaushangaza. Wakaushangaza wandru. Nyi kamdjaka yapvo majeshi mlolio, mloleo, ni watoto watiti. Na mwambioni mtsikiri mhadalwa, mwangamizo wananyanyi, muwa wananyanyi, na mtafadhwali, be pvanu sisi wananya, jeshi. Eheli mlalao harumwa ze kunguni, ndeheli Wakomori walalao harumwa ze kunguni. Eheli mtsola mba hindru, ndeheli ondro walo tsola mba hindru. Eheli mlole mishahara mifu, ndeheli ondro maudu tsimwambiyani ukaya, ha wallahi, rewaswili. Ngamdjo usterehi. Heze sharia randziha rahantsi. Namna ikao, mwanajeshi ngudjo stehilwa. Kayiri ritowe Azali, mwanajeshi. Tsilane ziwi zitsanu nikiwa nilikumani. Tsila yo hindri, wo mkatakafu. Kotsodjo muhesa iyo. Na mfikiri. Tsimwambiyani zo ngaridjo hantsi sharia sha kweli. Mdjo sterehi bo mwanajeshi. Sha tsi nda harumwa voti, mwende muhibi mwangamize ntsi. Mdo saidiya famiyi ndzima. Kawa Azali Assoumani ndo, mi ndo tsonga ntsoka raisi amiche. Hau nde mwana. Tsidjao. Tsidjao. Wakomori. Mbapvi rilo nyo inu, hau fupvisa, kayiri nimwambiyeni ukaya. Madhwamana wa siasa. Nyontsi piya, narikubaliane. Ritrendeze mhadja swa rikodi ngoni, pvo rasa ramtrendeza, rentse zipviru. Rentse zipviru, rende harumwa voti, zo ndrabo. Décision ndzima, il faut qu'il parte. Faut Azali yende zahe. Ika kadjende zahe, katsonda harumwa voti. Kana udiscuter ne hindri, zo ndrongo za Non. Zo asa djifikiri yezo ndjo yafanye. Kapvatsi objectif ndzima. On faut sortir Azali. Eka Azali hahisa halawa, rikentsi ritwalii sharia shidjoka hendesa Ikomori ya handa harumwa sharia sha kweli na liberté. Ikao, wakati uwo, sirihisa ridécide, rifikiri, heze critères nazitowa ka Mohamed Ali Soilihi lazima ribalilie harumwa transition yinu. Rifikiri yentsi, hasontsi. Inde nko hipara assemblée constituante, ika ngudjo ifanya, risontsi pia rikentsi pvanu pvadzima. Haizo, eka tsire, tsiheze didji, ngamdjo msami, tsimwambiani katika udja pvanu, mi tsodja pvanu, toujours, ce qu'on appelle l'éducation populaire, kwaka mi fundi, mi urépéter haku, ndeheli nkoka uklasini, ili mna shona hangu yanelewe. Hauzi yapvo, ardjalia, tsonana hairi, insha Allahu Taala, hawomba Mwenyezi Mungu, ze fatiha zafanya Marseille, no wanazi djibu ridjoka watowa, Mwenyezi Mungu, insha Allahu Taala, yamtowe Azali. Omdjo mtowa Azali, eka population sahimi, yo nde djumra faida, sha tsi coup d'État, haweka Mwenyezi Mungu amrenge, ngudjo lawa kweli, sha ndjema ndeke population sihi, wajeshi warisaidia, warimtowa, warinika yezi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Nguna mnikeni ye akili ya wamali. Nguna mnikeni ye akili ya wamali, izo wafanyao, insha Allahu Taala. She ye akili ya mali, sisi karina udjuwa huirema ridumize mzungu, haswa no karina udjuwa e Farantsa, wanu risarihisa, ngaritso obligé ni Kenya mantsingo. Karina udjuwa huila, karina udjuwa huilatsa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.